Zu Lëtzebuerg ginn 10 Prozent vun de Kanner sexuell mëssbraucht. Dat ass eng Dot, déi fir d'Kanner liewenslänglech ass, wat se ni wäerte vergiessen. An eppes ass kloer, Si ginn ni méi déi nämmlecht Persoun, wou se enker waren. 90 Prozent vun den Täter kommen aus dem ganz noen Ëmfeld vun de Kanner. An 't ass grad dat, wat et esou schwéier mécht, fir d'Kanner ze beichten an esou liit mécht fir den Täter. Am leschte Rapport vun der Police vun dem Joer 2019 sinn d'sexuell Doden u Kanner ëm 36 Prozent geklommen. Dat sinn déi offiziell Zuelen. Wann ee weess, dat nëmmen 13 Prozent vun den Affer den Täter ukloen, da weess een, wéi grouss, wéi gigantesch d'Donkelziffer am Beräich vum sexuelle Mëssbrauch vu Kanner a Jugendlechen ass. Mär sinn der Meenung, dat wann mer gären d'Situatioun zu Lëtzebuerg verbessere wëllen, muss mer fiabel Statistiken hunn a mir musse virun allem eng Ulafplaz, eng onofhängeg, zentral Ulafplaz hunn, wou jiddereen, dee vu sexuellem Mëssbrauch betraff ass, sech melle kann. Dobäi gesi mer en onofhängege Beroder, dee selbstverständlech Preventiounskonzepter ausschaffe kann a Leit forméiere kann, déi mat oder fir Kanner um Terrain schaffen. Des Weidere menge mer, dat et wichteg wär, dat mer sensibiliséiere géifen, souwuel bei de Kanner, wat vu Gesten nach ok ass a wat net, mee virun allem och bei den Elteren, Schoulpersonal an alle Leit, déi Kanner betreien, dat se do op de Wee ginn, fir e geschultent Ohr ze hunn an ze erkennen, wa se de Verdacht hunn, dat e Kand sexuell mëssbraucht gëtt. Mir géifen et och eng gutt Idee fannen, wann en internationaalt Zeeche kéint an d'Liewe geruff ginn, wou Kanner ouni e Wuert an ouni grouss Erklärunge kéinten en anere warnen, wa se Affer vu sexuellem Mëssbrauch wären. Sexuelle Mëssbrauch kann souwuel offline wéi online stattfannen. Déi digitaliséiert Welt huet leider mat sech bruet, dat ganz vill sexuelle Mëssbrauch och elo am Internet, an der virtueller Welt geschitt. Dat pedopornographescht Material ass explodéiert an deene leschte Joren. Verschidden EU-Staate mellen iwwer 30 Prozent méi Videomaterial oder sexuell Iwwergrëffer op Kanner an der an dëser Welt. Fir eis ass et dofir wichteg, dat d'Police judiciaire gestäerkt gëtt fir d'Auswäertung vu sou pedopornographeschem Material an dat mer virun allem eng Cybersecurity-Plattform kreéieren, esou wéi et och schonn an der Wirtschaft existéiert, fir schnell der Police d'Méiglechkeet ze ginn, Jugendlecher a Kanner ze schützen, wa se am Netz ënnerwee sinn. Des Weideren hunn ech eng Proposition de loi gemaach, fir d'Verjährungsfrist, dat heescht wéi laang een en Täter ukloe kann, an d'Lut ze schrauwen, well mer der Meenung sinn, dat ganz vill Affer réischt zu engem spéideren Zäitpunkt hiren Trauma wëllen outen. Et ass kloer, dat ganz vill Affer waarden, bis dat se méi an enger räifer, stabiller familiärer Situatioun sinn, vläicht selwer Kanner schonn hunn, iert se d'Wourecht wëllen un den Dag leeën. An dofir ass et wichteg, dat déi Méiglechkeet méiglechst laang existéiert, wou se en Täter ukloe kënnen an esou en Tabu brieche kënnen. Wa mer d'Onschold vun eise Kanner schütze wëllen, dann däerfe mer hire Kierper, hiert Vertrauen an hire Geescht net mëssbrauchen. An et däerf virun allem keen Tabu méi sinn, fir driwwer ze schwätzen.